Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goar ni minggu ta sadarion, ima minggu estomihi. Saihoma gabe partano batu aku. Topik naposo ni debata nasatia. Marede mahitas yang nomor 20 ayat sada dohot ayat 2. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tungbehama pamalosu disaluhut denggan ni uhum ni Jehovah tuau, surdukonokudo panginuman parhatuaon tugijang jala pajau-jaukudo goar ni Jehovah. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sirohaon, nunga ditatap hohami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taonon na haleaon, dohot siak ni bagi, saha rodihau na pinarsilang. Sa itu pahi hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami, jala marbenget ni roha, songon anak kaholongan ni rohami, diaka si taonon. Asa marsangap goarmu, dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia marhite hami. Amin. Marede hitas ya bukwede nomor 570 ayat sada saha rodi ayat 2. Go
tatangi homma patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobbaon manang sioluan. Dia do lapatan ni i odo. Ikot dihabiari rohatta debata, jalaikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobbaon, manang tu ganaganan, mangido hangoluan siane. Jaladang jadi oloa begu, manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahopar tu patikme. Amin. Marede hita sia buku ede nomor 760 ayat 1 saha rodi ayat 2. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami, ujohami dogoarmu na badiai, ala na targogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahami, o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami, asiro ham dihami, sai patoktong madihami roha hamulateo tuho, oto di perbadia pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahin di dosa nami, romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitian ni nasa asin ni roha, sayunang tulak hami, say tangiho mahami, ho ale debata ama, anak dohot todi parbadia. Amen.
Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Roma hamutu au asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuk sura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon hapas domuse. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Amin. Marede hita sia buku de nomor 117 ayat 1 saha rodi ayat 2. Tatangihom maturpuk epistel di mingguta sadarion, natar surat sia 2 raja-raja bidu 2, mamuka sia ayat 1 saha rodi ayat 12, tajahama secara responsoria. Dungi ujuna yang alapon ni Jehovah sielia tu banua gijang, marhite sian haba-haba, mardalam si Elia rabdohos si Elias sian Gilgal. Dungi didok si Elia madok si Elisa, wa tinggal di son maho, ainunga disuruh Jehovah ahu laho tu Betel. Alainina si Elisa songon sitongna mangolu Jehovah, mangolu dohot hosam, nasotupa tadi konokku ho, jadi raptuat nasida tu Betel. Dungi ruarma sisean ne panurirang akan di Betel madapoton si Elisa. Didok nasida matu ibana atehe dibotohodo nanaing buanon ni Jehovah Tuanmu sadarion sian labungmu. Dunginin na ibana aupe nungahuboto si mahamu. Dungi nina si Elia muse tu ibana wa tinggal di son maho ale Elisa ainunga disuruh Jehovah ahu tu Jericho. Alai nina si Elisa songon sitongna mangolu Jehovah mangolu dohot hosam nasotupa tadi konoku ho jadi rap sahat manasida tu Jericho. Dungi Roma sisean ni panurirang aka na di Jericho madapoton si Elisa ninna nasida matu ibana atehe dibotohodo nanaing buanon ni Jehovah Tuanmu sadarion sian labungmu. Dungi ninna ibana aupe nungahuboto si mahamu. Dungi nina si Elia muse tu ibana wa tinggal di son maho ainunga disuruh Jehovah ahu tu Jordan
alai nina si Elisa ma songon sitongna mangulu Jahoba mangulu dohot hosam nasotupa tadi kono kuho jadi rap mardalan ma nasida na dua. Alai 50 halak sian akasisean ne panurirang mardalani huhut jongjong madaudau na 2 panurirang ipe jongjong do di topi ni Jordan. Dungi dibuat si Elia ma sape-sapena disorpi mai jala dilibas sontu aek jadi tolak mai tujae tujulu laos ditaripari nasida na 2 mai mardalan dina mahiang. Jadi dung taripar nasida nin nasi Elia ma tu si Elisa harupangido masian au manang ahalomo ni roham bahenok kutuho tagan sorodo pe na mangalap au sial labungmu. Dungi nin nasi Elisa ma ikot si lopit 2 nian sian to dim songgop tu ahu. Dungi nin nasi Elia ma na situtu donian pinangidomi alai molo diidaho au tarbuan sian labungmu saina songgop do songoni tuho alai molo so idonmu dang songgop. Jadi adorang mardala do penasida huhu makatai idama Roma sada hureta api dohot akahoda api manirang nasida na 2 manaik tu banua gijang masi Elia marhite sian haba-haba. Alai dung diida si Elisa songoni jojo ma ibana. O damang kureta ni Israel dohot akajol ma parsihudul na doho dungi dangbe diida ibana laos dibuat ma ulosna jala diribahi bola 2. Ima sahatna martua ma akan natumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Marede mahita sia buku ede nomor 610 ayat sada. Tidakon maha porseautai songon nahina tidakon nidongata saha porseaut di sadok portibion rap mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuon ni si Maria nagabe-gabean sianton di perbadia andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di haupinos silang na tuat tu banua torudung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangodu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia jaladong sada huria na badia huria hato panhalak Kristen akan na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak na mate dohot dihangoluan na sora suda. Amen.
Titing namasa di Huriata di mingguan 14 Februari 2021. Na berjolo ruas nataba. Tajalodo gabi ruas ni Huriata ima keluarga Robinson Fernando Barasa inangi Luki Bahari Boru Tabunan. Nasida majalo pasu-pasu perbagason di Huriata di hari Sabtu 10 Oktober 2020 maringana di Jalan Putri Tunggal nomor 10 Harjamukti Cimanggis Depok Manang W102. Keluarga Letkol Rudi Simangunsong inangi Widya Yudanti Boru Panjaitan Sarjana Hukum Rabdohot 2 Yanakon Nasida Sada Bawa Sada Boru Narosian HKBP Nomensen Sigupar maringana di Jalan D5 nomor Sada Komplek Hankam Kelapa Dawa Wetan Ciracas Manang W10. Keluarga Padita Dr. Andus Berlin Tamba MDip inangi Martiasi Boru Simanulang Rabdohot 2 Yanakon Nasida Sada Bawa Sada Boru Narosian Cinere Resort Cinere maringana di Jalan Cibubur Walube Gang Ceper nomor 14 Kelurahan Cibubur Manang W10. Napa duahon nanaing merbagas titing perjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu pabagas semua William Halomuan Manik anak niamata Hotler Manik nahinan tubuni inata Rasmi Boru Siregar ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Rawabola nomor 22 Manang Wisada. Dotoroanna Francisca Dina Boru Aritonang ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Boru niamata Miduk Modestus Aritonang tubuni inata Melin Kartina Boru Simajutak Sian Huta Perum Papan Mas Blok F Tol Polisia nomor 16 Bekasi Timur. Pamasu-masuan di Patupa hari Sabtu 20 Februari 2021 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul walwib. Napatuluhon jemaat yang sakit, mohon dukungan doa untuk jemaat kita yang sakit, yaitu Sahat M. Sian Wek Sada dirawat di Rumah Sakit Hermina Jatinegara, Amang J. Napitupulu Wek 2 dalam pemulihan di rumah, Amang W. Hutauruk Wek 2 dalam pemulihan di rumah, Nyonya W. Hutauruk Boru Pasaribu Wek 2 dalam pemulihan di rumah, Netania Boru Hutauruk Wek 2 dalam pemulihan di rumah, Princess Boru Hutauruk Wek 2 dalam pemulihan di rumah, Regina Boru Hutauruk Wek 2 dalam pemulihan di rumah, Darel Hutauruk Wek 2 dalam pemulihan di rumah, Nyonya H. Manik Boru Butar-Butar Wek 2 dirawat di Rumah Sakit Yuwono, Herawati Boru Manik Wek 2 dalam pemulihan di rumah, Angel Boru Merpaung Wek 2 dalam pemulihan di rumah, Nyonya Situmorang Boru Pangaribuan Wek 4 dalam pemulihan di rumah, Nyonya Siregar Boru Halohong Wek 5 dalam pemulihan di rumah, Riando M. Siregar Wek 5 dalam pemulihan di rumah, Grace Boru Silalahi Wek 11 dalam pemulihan di rumah, Febrianti Boru Malau Wek 12 dalam pemulihan di rumah. Napaupaton syukur bulanan sadarion pabungupilian ucapan syukur bulanan dohita songon nasomal tapasahat masian lasni rohata songon parbueni hapor siauta. Napalimahon papungupilian hari Minggu 21 Februari 2021 papungupilian dohita bahen pilihan tu ulaun pangobation manang kesehatan HKBP. Napaunopon pengumuman hobar tu protokol kesehatan tu akaruas ni huria na nanaing mertupul mama sumasu dohot na manopang ulau di gereja pinangido tu calon pengantin wajib pasahaton hasil tes rapid antigen
jala di pasaha tu huria adorang so di patupa ulau ni. Marhite titingon pinangido tu sude ruas ni huria na patupahon permingguan online pukul siawib di bagas nabe tapasahat ma pilihan minggu online tu situa wik nabe manang tu huria. Hobbar tu program kerja ni huriata tahun 2020 sada marhite titingon pinangido tu sude ruas ni huria naso pasahaton pilihat tahun asa di pasahat bema pilihat tau tu huria manang tu situa wik nabe. Napa waluhon distrik walu DKI Jakarta Raya tajalodo surat tona ni sinode HKBP distrik walu sonoma tona ni surati. Tona sinode HKBP distrik walu DKI Jakarta Raya madapoton na pinarsangapan sude ruas dohot parhalado HKBP di distrik walu DKI Jakarta Raya marhite padita resort manang uluak kuria di inganan nabi tabi madihamu di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai mardongan roha mauliate di Tuhatta debata dohot lasni roha nasiat Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai di patupa huriata HKBP distrik walu DKI Jakarta Raya do sinode distrik nani uluhun ni pareses HKBP Pendeta Bernard Manik MTH naung ojak di hari Minggu 10 Januari 2021. Sinode distrik di patupa na di hari Rabu tanggal 10 Februari 2021 marenganan di Sopo Merpikir Jalan Damai nomor 1 Pulau Gebang Jakarta Timur DKI Jakarta. Ni dohotan ni 150 sada halak ruas ni sinode distrik sian 170 sada nah hinirim ro madohotisa. Ima utusan sian 50 tolu resort padita resort dohot utusan siap ganuk resort. Utusan Parupuan distrik dohot utusan Naposobulung distrik. Dengkat dumardalan sinode distriki hobar protokol hai pason naniaturhon ni pamaretatta jala sinodangan ni tema ahudo mamilitamu jala hupadiri hamu asalahu hamu maperbue jala asamian perbue munai dohot subtema ditongani panosak pandemi COVID-10 sia HKBP distrik walu DKI Jakarta Raya tarjou gabe lokomotif narade marhobas dohot pai baru diri lahu mangulahon ulau ni huria marhite parsi hohotan laos dipa addar do tema dohot subtemaon gabi ujahan ni huriata lahu mangarade diri manomu-nomu tahun 2020 sada gabi tahun pemberdayaan ni sadok HKBP hobbar tuha putusan ni rapot majelis pekerja sinode di arah do sude sinodestan asa pau bukon aka program dohot anggaran ni huria di tiket ni huria mersada-sada sahat tu resort hobar tu ulaun pemberdayaan anggiat sude ruas dohot parhalado ni huria margogo mengadopi pangotak ni pandemi COVID-10 sia. Di paru kilon aka sinodestan do pangotak ni pandemi COVID-10 sia na sumarhaujungan sahat ro di tikion jala disesodo tu sude ruas ni huria asa totong setia mangihuton protokol hai pason naung niaturhon ni pamaretatta. Marhite na totong memakai masker, ringgas memuri tangan, menjaga jarak, dohot paholang diri sian hari buron, laos disosohodo muse tu sude ruas ni huria asa totong marsihohot di bagasan haporsiaon, dohot tangiang mengadopi pangotak ni pandemi COVID-10 siai. Udutusi di paru kilon sinodesta do tong taringot tu dana pensiun HKBP nama rutang tu lembaga dohot pensiun hobar tu aturan ni dana pensiun. Anggiat sude ruas ni huria dohot akka pangulan agok tiki marparukilon huhut mangalehon roha laho mengurupi dana pensiuni marhite badan penyantun dana pensiun HKBP distrik walu DKI Jakarta Raya. Tung pesongoni tahamola tehod do tu debata ala totong do merdalan pakubasion ni huriata saya marusaha do ganu puria patupa pakubasion dohot dengan
tung pemerhite teknologi informatika. Marhadomu atau tahun 2020 sada tahun pemberdayaan ni huriat HKBP di totopon distrik tado tolu agenda pokok sinode distrik ima na perjolo program kerja tahun 2020 sada dohot restra HKBP 2020-2024 na paduahon anggaran program kerja tahun 2020 sada dohot na patuluhon tahun pemberdayaan songon unok ni pakubasion di tahun 2020 sadon. Satolop do sude sinodestan manotopon program kerja dohot anggaran tahun 2020 sada siula honon dohot si patuluson ni sude huria dohot resort di distrikon. Laos satolop do sude sinodestan mengulahon aka program ni huria obartu restra ni HKBP 2020-2024. Naong tinotopon ni rapot MPS tahirim do marhite aka program dohot ulau ni gabilam takas jala parhatong hajong jongan ni HKBP distrik Walu DKI Jakarta Raya gabi bohi dohot lokomotif ni pemberdayaan di sadok distrik na adong di HKBP. Tatangnya koma asa tulus merdalan di bagasan dame dohot lasni roha nasaha putusan naung ditotopon di tonga-tonga ni distrikta asa mabuan hamajuan dohot transformasi tu sadok huriata laos tatangnya koma asa totong hipas luhut ruas ni huriata tumibu malum akan amar sahit COVID-10 sia jala anggiat mago COVID-10 sia onsian portibion marsitutu ganup ruas mengulahon persauran panidangion dohot pakobasion di bagasan panogunoguon ni todi ni tuhata. Amin. Jakarta 10 Februari 2020 sada tabe mardongan tangyang HKBP distrik Walu Jakarta Raya. Songonima titing di hitam minggon aka titing na mangyuhut boy mata jaha di warta jemaat mauliatema di tuhata. Atong mertangyang mahita. Ali Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Kicang toktong pujion nami ho ali Tuhan na basa na say marmuduhon ngulu nami hodo parmahana denggani na patupahon saluhu na akana riko di ngulu nami. Mulia tema Tuhan di palwas hodo pehami bui patupahon parmingguan nang di tonga-tonga ni bagas nama nami ganup atong Tuhan hadir maho di tonga-tonga nami mamasu-masu sudi aka aktivitas nami asa boy hami toktong marlas ni roha laho mamuji pasangapon guarmu nabadiai di tangyang pangodianon kodang do Tuhan nanayang sitanya konon nami unang marnalu jaho manangi ho kami saya si roham Tuhan patulus ma saluhu na pinanggidoni rohanami nang di tonga-tonga ni huriam naing hutang kami ima ruas na taba keluarga Robinson Fernando Barasa dohot inanami Luki Bahari Boru Tambunan keluarga Letkol Rudi Simangunsong dohot inanami Widya Yudanti Boru Panjaitan Rap dohot Yanakon Nasida songoninang keluarga pendeta Dr. Andus Berlin Tamba dohot inanami Martiasi Boru Simanulang Rap dohot Yanakon Nasida atong Tuhan pasu-pasu ma nasida saluhutna tabay ma silas ni roha aka keturunan do sudi aka pacamotan kacang ni umur asa boy nasida Tuhan manguduti aka ulauna di tonga-tonga ni keluarga nang di parkarejuan nape bahen sangap di guarmu pasu-pasu manang sudi aka yanakoni asa gabe anakna biar midaho hodo na patupahon masa depan na dumenggan dinasida saluhutna songoni nang ruas ni huriam nanaing majalo pasu-pasu parsari peoni ima pasangan William Halomoan Manik dohot
Francisca Dina Boru Aritonang di hari Sabtu tanggal 20 Februari neneng roon tuhodo pasaton nami sudah akar rencana nasida saya patulus ma Tuhan asa boy mardahando denggan jala komana manglehon hahipason gogo tabaima akan nariko inasida asa sude tarpatu pai Tuhan di bagasan las nyeroha marmulia guarmu jala homa Tuhan napataruhon nasida laho masuk bongot membangun parumah tangga one baru atong saha di homa nasida saluhuna songoninang aka ruas namar sahid ima amaname amang sahat M Syahaan nah dirawat di rumah sakit Hermina Jati Negara amang J Napitupulu di Pagasan Pemulihan di Jabu amang W Hutauruk di Pagasan Pemulihan di Jabu inanami nyonya W Hutauruk Boru Pasaribu di Pagasan Pemulihan di Jabu Netania Boru Hutauruk Pemulihan di Jabu Princess Boru Hutauruk Pemulihan di Jabu Regina Boru Hutauruk Pemulihan di Jabu Darel Hutauruk Pemulihan di Jabu Nyonya Hamanik Boru Butar-Butar dirawat di rumah sakit Yuwono Herawati Boru Manik di Pagasan Pemulihan di Jabu Angel Boru Marpaung di Pemulihan di Jabu Nyonya Situmorang Boru Pangaribuan Pemulihan di Jabu Nyonya Siregar Boru Haloho Pemulihan di Jabu Riando M Siregar Pemulihan di Jabu Grace Boru Silalahi Pemulihan di Jabu Febrianti Boru Malau di Pagasan Pemulihan di Jabu songoninang godang nari dope ruas nihuriam na di Pagasan Kapar Sahiton naso hugo harihami guar nasida Tuhan asiroham apehon matanganmu nabadiai tu nasida asa malum pakilalaan nasida tanggal saluhuna akan nasa sahiti tarlumo bima sian parsahiton naposi na berkembang nuengon sian covid 10 sia homa Tuhan napahiras rohana sida patugu haporseona jala toktong nasida bersemangat asa boy nasida memikiri aka na positif tujoloon hodo Tuhan na patupahon masa depan na dumenggan di nasida saluhuna dangadong naso tarpatupaho Tuhan asiroham pasu-pasuma aka obat na pinangan nasida cipanganon nang siinumon pe sai pasu-pasuma saluhuna parbadiai asa boy nasida toktong manguduti aka ulaun na dope tu aka harina mangihud songoni nang Tuhan pemerintah nami na manguluhon negara namion pasu-pasuma asa margogo marsahala presiden nami doho sude aka jajaranna tarlumo bima na mengurusi mengatasi dampak pandemi covid 10 siaon asa boi pulih negara namion Tuhan ekonomi tarlumo bima saluhuna di parnguluan ni warga negara Indonesia songoni nang tim medis dot aka dokter ka perawat pasu-pasu pargogoy nasida lehon kacang ni umur semangat asaboy nasida toktong mangulahon akat tanggung jawab nasida tu aka pasien tarlumo bima na mangadopi pasien covid 10 sia nang aka parsahiton na asing pe asa Jepang las niroha saluhuna songoni nang aparat pemerintahan nami na menjaga keamanan persatuan NKRI-on pasu-pasu parsahalai nasida saluhu na Tuhan laho pajoncokon akan adinggan di tonga-tongani negara namiom nang songoni nang sude ruas ni huriam manang di diape di luar nadono nang daupe Tuhan nang di luar negeri pe homa nama masu-masu mangaramuti nasida saluhutna mulai sian akar ruas na met rodi magodang
songoninang aka lansia. Pasu-pasu ma aka ruas ni huriam natongon di bagasan ulang tahun saya tabay ma aka gacang ni umur dinasida saluhutna asa boy hotuhan na patupahon masa depan na dumenggan tu aka yana konami di aka persekolahan na dina manguli aka parkarejuan dina manguli aka sirokap nitodina dohot gudang nari dope aka ulau nasida sai homa Tuhan namang lehon aka bisuk apistaran hagogoon asa boinang nasida Tuhan gabe anak-na biar midaho anak si olo yajar anak na toktong olo mengabdi tu natoras jala pasangapok ko Tuhan di tonga-tonga ni hangluanna songoninang sahat tu nalansia pe pasu-pasu pahiras rohana sida asa toktong togu haporsionna di hatuau nasida saluhuna martabata baka gajang ni umur dilehok ko Tuhan jala pasu-pasu sudia kapoparan nasida manang di diape maringanan songoninang aka ruas ni huriam na berulang tahun di Parsaripeon cai homa Tuhan na mangalehon aka keturunan tabai silas niroha dinasida aka pacamotan padaraman saluhuna tarlumobi ma di pandemi COVID 10 siaon asa toktong di bagasan hasadaun toktong di bagasan olong niroha nasida nasaripe asa boy Tuhan gabe keluarga si pujion keluarga naboy si bangga honoton jala boy nasida gabe keluarga tiruan manang di diape nasida maringanan jala pasu-pasu ma aka ulau nasida tabai ma Tuhan sude akan narikoti asa toktong nasida boy pasangapon guarmu di tonga-tonga ni hangluanna songoninang program dohot aka anggaran di tonga-tonga ni huriam HKBP Cibubur pasu-pasu ma Tuhan asa boy tulus sude aka program marturia diakonia nang koinonia pe domu tu tahun pemberdayaan ni HKBP tarlumobi ma di distrik-distrik nang di resort-resort tarlumobi di huriamon asa boy mardalan doh denggan bahen sangap di guarmu pasu-pasu di sude ruas ni huriam pasu-pasu sude hami aka parhaladom asa toktong di bagasan holong ni roha laho pasaut ton visi misi ni program huriam jala boy Tuhan gabe habaron ni pasu-pasu menang di humal yang nami pe asiroham Tuhan pos dorohan nami odo na marmuduhon perdalanan ni huriam di pandemi COVID 10 siaon atong Tuhan songoninang sihol hami mabeke hatam na pinasahat ni naposom pendeta muribu pasaribu asa igabe bohal nami madalan ningulu nami di aka arena mangihut atong sesai masuk di aka dosa nami nagudangi asa tamahami di hadapanmu di pagasan Kristus Yesus Tuhan nami mulia tema rohanami diho amin. Marede mahita sia bukuede nomor 766 ayat sada sahat rodi ayat 2 huhut papungu pelean. Hadi
momeni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hatani debata dihita, imatar surat di buku 2 Korin, bindu 4, ayat 1 sahatu ayat 6. Pangaradoti ni aposteli di tohonanna. Onpe ala naung hujalo hami tohonanon sian pangasina di hami dang marna loja hami. Sandok hutulakon hamido aka nabuni aka si hailahonoton. Ai dang marakal hami jala dang marlaok hubain hami hatani debata hasitongani do hupapatar hami gabe jongjong hami tandaon ni rohani saluhutna jolma diadopan ni debata jala molotung tertutup barita nauli nahujami tahon hami di aka na laumago doi tertutup ai di papitung debata ni portibiondo pikiran ni aka naso porsea asa unang nasida dipatiur sondang di barita nauli na taringot tu hasa ngapon ni Kristus na tardok suman ni debata ai dada diri nami hujami tahon hami Kristus Yesus hidup paboa ibana Tuhan alai naposo muna do hami ala ni Yesus. Ai debata na mandokon marsinondang hatiuron ni sian haholomoni ibanado hatiuron rohanami pabicar parbinotoan di sangap ni debata na di bagasan bohi ni Kristusi ima sahatna. Amang inang naposo bulung na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hatani dibata dihita di minggu sadarion di bagasan topik naposo ni debata na satia hamba Tuhan yang setia. Minggu ini kita masih beribadah di rumah yang mana setiap orang di hari Minggu beribadah kepada Tuhan karena imannya kepada Yesus Kristus. Baik itu dari anak-anak, remaja, naposo, orang dewasa bahkan para orang tua kami yang lansia, kita bersama-sama hari ini beribadah kepada Tuhan. Nah, oleh karena itu firman Tuhan hari ini betul-betul menyapa kita semua agar setiap kita memiliki perubahan cara hidup melalui firman Tuhan hari ini. Ada beberapa pelajaran firman Tuhan yang mau kita dengar, maka itu kita simak baik-baik. Meskipun di rumah, yakinlah Tuhan hadir. Dan biarlah sikap kita mendengarkan firman Tuhan ini juga perwujudan dari hormat kita kepada Tuhan. Maka itu ada beberapa pesan firman Tuhan kepada kita. Naparjolo ima naposoni dibata dohita. Kita semua adalah hamba Tuhan yang percaya kepada Allah di dalam Yesus Kristus. Mereka adalah hamba Tuhan. Saya hamba Tuhan, anak-anak, remaja, naposo, para orang tua, kita semua hamba Tuhan. Kalau kita bukan hamba Tuhan, jadi kita hamba siapa? Kalau saya pribadi, maunya saya selalu setia menjadi hamba Tuhan. Maka itu kesimpulannya. Mari bersama-sama secara umum pemahaman bersama katakan saya ini hamba Allah. Saya ini hamba Tuhan.
Maka itu sesuai dengan topik kita hari ini, jadilah hamba Tuhan yang setia. Kita semua hamba Tuhan. Dan khususnya hamba Tuhan yang di poin yang pertama disapa adalah hamba Tuhan yang menyampaikan firman Tuhan. Hatani debata. Hamba Tuhan yang menyampaikan firman Tuhan. Sama seperti pengakuan daripada Paulus ini. Dia mengakui di depan banyak orang bahwa dirinya adalah hamba Tuhan, lebih khusus lagi hamba Tuhan yang menyampaikan firman Tuhan. Hamba Tuhan yang menyampaikan firman Tuhan. Maka itu sapaan yang pertama, yaitu siapapun yang membawa firman Tuhan, menyampaikan firman Tuhan. Poin yang pertama, setialah menyampaikan firman Tuhan. Kenapa harus diingatkan tentang kesetiaan menyampaikan firman Tuhan? Bagaimana tidak? Terkadang sebagai hamba Tuhan yang menyampaikan firman Tuhan, kita terkadang sedih. Karena apa? Karena setiap kita menyampaikan firman Tuhan, ada saja respon-respon yang negatif, respon-respon yang menolak, respon-respon yang senantiasa tidak mau mendengarkan firman Tuhan. Maka terkadang kita lemah dan terkadang mau undur dari pemberitaan firman Tuhan. Maka itu hari ini poin yang pertama, mari kita tiru Paulus. Semangat dalam memberitakan firman, menyampaikan kebenaran. Karena apa? Karena yang kita sampaikan adalah firman Tuhan. Firman Tuhan yang memiliki kekuatan yang sangat besar menerobos setiap kegelapan dan hati manusia yang congkak, sehingga kegelapan apapun akan diterangi melalui firman Tuhan. Mengapa begitu berkuasa, memiliki kekuatan firman Tuhan itu? Karena firman Tuhan itu berasal dari Tuhan. Kita tahu Tuhan itu adalah Maha Kuasa. Sehingga karena Dia Maha Kuasa, maka firman-Nya pun berkuasa. Tinggal kita menyampaikan firman itu kepada banyak orang. Maka itu tetap semangat. Tidak sia-sia orang yang menyampaikan firman Tuhan. Kalaupun ada orang yang memfitnah kita karena dianggap sebagai orang yang mencari keuntungan dari pemberitaan firman Tuhan yang kita sampaikan, biarkan mereka beranggapan demikian. Namun tetap kita memberikan, menyampaikan firman Tuhan. Nah, firman Tuhan ini yang ada di dalam Alkitab ini mengandung banyak janji yang menginspirasi banyak orang, sehingga orang memiliki pencerahan dalam kehidupannya. Penting ya, kalau penting tetap sampaikanlah firman Tuhan. Jangan egois, jangan hanya karena kesedihan kita tidak diterima orang, kita berhenti menyampaikan firman Tuhan. Dimanapun kita melayani, sampaikan firman Tuhan. Tetap semangat, tetap semangat. Ya, maka itu sampaikan firman Tuhan yang mengandung pencerahan tersebut dalam terang Kristus. Sampaikan kabar keselamatan, kabar baik bagi banyak orang. Maka ketika kita sampaikan tersebut, maka nama Tuhan dalam Yesus Kristus sampai kepada orang-orang yang membutuhkan. Maka itu tetaplah pertahankan sebagai orang yang memberitakan kabar baik dalam ketulusan. Dan orang yang menyampaikan kabar baik dapat dipercaya dan selalu mengandalkan kekuatan Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, ini sangat penting. Karena kalau kita buka Alkitab, begitu banyak orang-orang yang diutus oleh Tuhan sebagai
pembawa suara Tuhan, firman Tuhan. Baik itu para nabi, baik itu murid-murid, dan bahkan sampai kepada kita, tetaplah kabarkan firman Tuhan, keselamatan bagi banyak orang. Karena hal itu akan membawa banyak orang yang mendengar beralih dari kegelapan kehidupan di dunia ini menuju kepada terang ilahi yang diberikan kepada orang yang percaya dalam Yesus Kristus. Maka itu di dalam ayat yang ke-6 dikatakan bahwa firman Tuhan dalam keselamatan Yesus Kristus membawa perubahan hidup gelap kepada terang. Inilah yang sangat dibutuhkan oleh dunia, bahwa bagaimana solusi jalan menuju kepada terang itu. Tugas kita, sampaikanlah hanya satu jalan, yaitu Yesus Kristus. Habis gelap, terbitlah terang. Kalau kita dengar perkataan itu, maka kita akan ingat kepada ibu kita, Kartini. Dengan tulisannya dalam buku tersebut, dia menjadi orang yang terkenal. Dia seorang wanita yang dianggap remeh, namun dengan pemahaman dan pencerahan itu, dia membuka mata hati banyak orang. Perkataan dan tulisan pernyataan tersebut terinspirasi dari firman Tuhan hari ini. Di ayat 6, habis gelap, dari gelap terbitlah terang. Kita harus menunjukkan terang itu bagi banyak orang. Maka itu tetap semangat bagi setiap hamba Tuhan yang menyampaikan firman-Nya. Karena ketika kita menyampaikan firman Tuhan, maka Tuhan turut bekerja mendatangkan kebaikan bagi setiap orang yang mengasihinya. Itu poin yang pertama. Poin yang kedua, setelah kita menyampaikan firman Tuhan, di ayat yang ketiga di situ jelas dikatakan bahwa jala molotung tertutup barita nauli na hujamitahon hami di akana lau magodoi tertutup. Artinya ada firman Tuhan yang disampaikan, ternyata ada orang yang mendengarkan firman Tuhan tapi tidak memahami, tidak mengerti. Itu salah siapa? Tugas hamba Tuhan yang menyampaikan firman-Nya, sampaikan saja. Soal proses pertumbuhan maupun hasil, itu adalah di luar kekuasaan kita. Artinya itu adalah kerjaannya Tuhan semata. Dan di sini dibukakan, kenapa ada orang yang tidak tercerahkan? Kenapa orang tidak merasakan terang itu? Nah, ada 3 hal yang akan kita buka di sini soal ketertutupan firman Tuhan, barita nauli, kabar baik bagi banyak orang. Siapa yang salah kalau ada yang seperti ini? Siapa yang salah? Nah, kalau dalam satu sekolahan, di situ kita bayangkan saja, ya. Dalam satu sekolahan ada 25 murid, ya. Ketika bagi rapot, maka yang nilainya itu 8 sampai 9 ada 23 orang. Dan ada 2 orang yang nilainya 60. Bahkan yang satunya lagi 66. Kenapa bisa ada yang nilainya 60 dan ada 66 padahal kawannya yang lain ada nilainya lebih tinggi? Siapa yang salah? Apakah gurunya itu bodoh karena mengajarnya tidak baik sehingga ada 2 orang? Apakah bahan ajarnya itu tidak mantap? Kan gitu ya. Atau
Karena anak itulah yang sukanya main-main, sehingga nilainya begitu. Mana? Nah, sama seperti perihal yang terjadi di Korintus ini yang dialami oleh Paulus. Sudah disampaikan firman Tuhan, tapi masih ada juga yang mendengarkan firman Tuhan. Dari begitu banyak orang-orang Kristen, ada yang masih tertutup. Siapa yang salah? Apakah firman Tuhan yang salah? Oh, maaf. Kalau berbicara tentang firman Tuhan, dia akan membawa kemajuan, pencerahan, dan terang. Jadi setiap orang yang memahami firman Tuhan pasti berubah hidupnya menuju kepada yang lebih baik lagi. Karena seperti yang dikatakan di awal bahwa firman Tuhan memiliki kekuatan. Karena itu adalah firman Tuhan, Tuhan yang maha kuasa. Ya. Jadi tidak mungkin firman Tuhannya yang salah, ya kan gitu. Atau hamba Tuhan yang menyampaikan firman Tuhan itu yang salah. Nah, ini sama seperti di masanya Paulus, gitu ya. Ada orang yang menganggap bahwa Paulus ini cari keuntungan, ya. Nah, begitu. Nah, memang apakah benar bahwa Paulus itu mencari keuntungan? Nah, di dalam kesaksian hari ini Paulus mengatakan dia sudah melayani dengan maksimal. Dia menyampaikan firman Tuhan apa adanya, sesuai dengan kebenaran, dan dia memberikan seluruh hidupnya untuk menyampaikan firman Tuhan. Jadi sudah maksimal. Apapun dikerjakan, dilakukan untuk kemuliaan nama Tuhan. Berarti Paulus tidak salah. Berarti bukan hamba Tuhannya. Nah, yang ketiga, berarti orangnya, ya, orang yang suka menolak, orang yang tidak mau menerima, ya. Nah, maka itu setiap kita, Bapak Ibu, saudara sekalian yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, posisi berikutnya adalah bagaimana kita mendengarkan firman Tuhan. Apakah sikap kita mendengarkan firman Tuhan itu bermain-main, sepele? Itulah posisi di mana terbukanya firman Tuhan bagi kita. Apabila kita mensepelekan firman Tuhan, maka tertutup dan tidak menerima pencerahan melalui firman Tuhan tersebut. Ya. Maka itu coba cek dalam diri kita masing-masing. Sudah berapa lama kita mendengarkan firman Tuhan? Sudah berapa banyak kita mendengarkan firman Tuhan? Apakah ada perubahan dalam kehidupan kita? Apakah ada sikap hidup yang lebih baik lagi dalam tingkah laku, perkataan, ucapan, dan semua yang kita lakukan? Baik dalam kehidupan kita, keluarga kita, pekerjaan kita, studi kita, pelayanan kita sebagai parhalado, pelayanan kita sebagai suami atau istri, sebagai orang tua, apakah itu sudah menuju kepada yang lebih baik lagi setelah mendengarkan firman Tuhan? Atau kita lebih jahat daripada kejahatan orang di dunia ini? Maka itu perenungan bagi kita. Sikap kita, apakah ada perubahan melalui firman Tuhan yang kita dengarkan? Maka itu saya berbagi, ada beberapa hal yang memicu tertutupnya kabar baik firman Tuhan ini dalam kehidupan kita sebagai hamba-hamba Tuhan yang mendengarkan hamba Tuhan yang berkhotbah, yang menyampaikan firman Tuhan di hadapan kita semua. Nah, parjolo ima gumodang nasida mamereng pribadi ni parjamita. Terkadang mengapa ada jemaat yang tertutup hatinya terhadap firman Tuhan itu? Yang pertama kemungkinan adalah orang tersebut melihat pribadi si pengkhotbah itu yang menyampaikan firman Tuhan itu. Karena kalau melihat pribadi, maka
Belum beribadah saja langsung ada persepsi, ya. Belum beribadah dilihat siapa yang khotbah, dia pula. Belum beribadah ya. Baca di dalam ini ya, warta jemaat, pengkhotbah, pendeta, pasar ibu, udah langsung lemas ya. Belum beribadah. Apalagi ketika mau berkhotbah, dia lagi, lihatlah, nanti dia pasti ngomong begini nih, setelah ini begini, setelah ini begini gitu. Dia ini terus khotbahnya nasihati terus, tapi keluarganya berantakan. Nah begitu ya. Yang dilihat tuh pribadinya. Nah, kita bisa kalah di situ. Sehingga kita tidak bisa menerima firman Tuhan yang kita dengarkan setiap hari minggunya atau setiap hari ya. Maka itu perihal yang pertama yaitu menolak firman Tuhan karena pribadi si Parjamita. Memang seharusnya apa yang ada dalam jamita si pengkhotbah itu, sedemikian juga lah perilaku sang pengkhotbah tersebut. Namun itu bukan urusan kita yang mendengarkan firman, ya. Jadi apapun, siapapun yang marjamita, mari kita dengarkan dan kita renungkan, kita lakukan dalam kehidupan sehari-hari. Apabila tidak, hasilnya kita akan menolak. Ketika kita menolak, inilah yang disebut dengan di ayat yang ketiga, orang-orang yang termasuk dalam yang akan binasa tersebut. Itu yang pertama. Yang kedua, karena pengaruh debata niportibion, ya, Tuhan dunia ini, ya, yang senantiasa datang untuk menggoda setiap umat Tuhan. Siapakah Tuhan? Tuhan huruf kecil ya, dunia ini, simbolis, si iblis. Hati-hati, mereka gencar melakukan pekerjaannya. Mereka tidak tinggal diam kalau begitu banyak orang yang percaya pada Yesus. Makanya itu mereka kerja keras untuk mencobai umat Tuhan, ya. Nah, begitu. Maka itu setiap kita mau beribadah, baik di gedung gereja, baik di rumah, hati-hati. Karena iblis pun akan menggodai kita. Udahlah, nggak usahlah rapi-rapi, nggak dilihat orang kok. Sudahlah, setelah bangun langsung marminggu. Kan gitu ya. Ngapain dengar firman Tuhan itu? Tidur lagi aku. Begitu. Terkadang begitu, ada saja hasutan, bisikan yang membuat kita menolak, mengganggu untuk mendengarkan firman Tuhan. Ketika beribadah, lihatlah tuh kan, para gendanya aja rambutnya itu agak naik ke atas. Kok dilihat rambutnya begitu? Hati-hati godaan. Ketika kita melihat beberapa kesalahan di dalam ibadah tersebut, maka itu akan merusak banyak kebaikan dari ibadah tersebut. Hanya 3 kesalahan yang kita lihat, ya, main organnya, kok begitu organnya ya? Lalu, kok di teks ini kan 2 ayat, kok 1 ayat yang dinyanyikan ya? Kok ini song leader kok suaranya fals ya? Kalau ada 4 kesalahan ditemukan, ribuan kebaikan dalam ibadah itu tertutupi. Bahaya. Itulah jalannya kemenangan iblis, menolak firman Tuhan, dan kita jadi terganggu dengan itu. Maka itu hati-hati, jangan sampai kita ya masuk dalam pencobaan dari si iblis. Yang ketiga juga bahwa ya kalau iblis itu memang pekerjaannya jahat ya, tapi jangan terus jadikan iblis itu kambing hitam ya. Gara-gara iblis itu. Jadi gimana? Nah, selanjutnya walaupun ada godaan iblis, peranan diri sendiri itu pun memiliki ya penilaian. Ya kalau kita tolak iblis untuk menghasut kita,
pasti kita menang. Jadi diri sendiri juga menjadi pemicu kita menolak firman Tuhan. Tuhan memberikan kita hak kebebasan, merdeka untuk memilih segala sesuatu. Pilihlah yang baik, pilihlah yang rohani, pilihlah Tuhan. Kalau ada hasutan dari teman, dari iblis, dari banyaknya kebiasaan dunia ini, tetap ikuti firman Tuhan dalam kehidupan kita, sehingga kita akan kuat. Dan yang terakhir, kenapa kita sulit untuk menerima firman Tuhan? Karena kuasa kegelapan, okultisme. Bagi kita pun, kalau ada orang Kristen yang masih hidup di dalam kuasa kegelapan, okultisme, perdukunan, jimat-jimat, bahayanya adalah apapun yang kita dengar tentang hal kebaikan yang rohani maupun firman Tuhan, kita akan gelisah, bahkan menolak semua yang menjadi kabar baik untuk kita. Karena apa? Ketika kita masuk dalam kegelapan tersebut, apalagi ada tertanam jimat dan kita simpan perangkat kegelapan, maka itu menjadi benteng yang tidak akan bisa, ya, kita memilih benteng itu menghambat cahaya firman Tuhan masuk dalam kehidupan kita otomatis. Maka itu segala bentuk dari rintangan, tantangan yang akan menghambat kita menerima firman Tuhan, lepaskanlah semua itu, supaya dari kegelapan kehidupan kita menjadi terang, supaya hidup kita yang menuju kepada kebinasaan berubah jalannya menuju kepada kebaikan dan juga hidup yang kekal. Oleh karena itu, mari kita semua yang adalah hamba-hamba Tuhan tetap semangat dalam pemberitaan Injil. Jangan patah semangat kalaupun ada yang menolak. Dan ingat, siapapun kita, jemaat Tuhan yang adalah hamba-hamba Tuhan juga, mari kita dengarkan firman Tuhan dengan sepenuh hati, kemurnian, sehingga itu akan menjadi inspirasi bagi kita melakukan hal yang lebih baik lagi di tengah-tengah kehidupan kita, sehingga hidup kita bercahaya dimanapun kita berada. Itulah yang Tuhan inginkan dalam kehidupan kita, bercahaya bagi dunia yang penuh dengan kegelapan ini. Amin. Kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang di surga, yang kami kenal dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sungguh-sungguh mengucap syukur karena hari ini kami mendengarkan firman-Mu, di mana firman-Mu menguatkan kami para hamba-hamba Tuhan yang Engkau telah pilih, supaya setiap kami senantiasa setia kepadamu. Khususnya hamba-hamba Tuhan yang menyampaikan firman Tuhan dimanapun berada, di mana dalam kehidupannya diberikan kepada Tuhan untuk memberitakan kabar baik. Tuhan berkati mereka, tetap tambahkan semangat, berikan motivasi yang kuat, supaya dalam pemberitaan kabar baik itu senantiasa menginspirasi banyak orang untuk setia kepada Tuhan, membuat banyak jemaat datang kepada Tuhan dan senantiasa kuat beriman teguh kepada Tuhan. Demikian juga dengan seluruh jemaat yang adalah hamba-hamba Tuhan, kiranya mereka juga mendengarkan firman Tuhan, melakukannya setiap hari. Semua penghambat-penghambat kiranya dapat senantiasa dibukakan oleh Tuhan, sehingga dapat melihat cahaya firman Tuhan dalam kehidupan seluruh jemaat, sehingga jemaat akan dikuatkan menghadapi tantangan masa sekarang yang penuh dengan beban, sehingga kuat dan tetap setia hanya kepada Tuhan saja. Terima kasih Bapa, terima kasih. Kami bersyukur atas kebaikan Tuhan yang sampai hari ini menyertai kami, sehingga ibadah kami saat ini yang kami sampaikan kepada Tuhan, baik mulai dari anak-anak, remaja, naposo bulung, bahkan orang tua kami yang lansia, semuanya kiranya berkenan di hadapan Tuhan. Terima kasih Bapa, sudah banyak doa-doa kami yang kami sampaikan melalui doa syafaat tadi. Kiranya Tuhan mendengarkan dan mengabulkan tepat pada waktunya. Dalam nama Yesus Kristus kami ucap syukur dan berdoa.
Amin. Marindi mahita sian buku ende nomor 720 Huhut Papungu pelian. Tangiakon ma peleata tu debata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selon lehon na denggan, dohot nasa ulibasa nama uli utus. Hu pasahat hamima sian ni lohon mi tu hami pelenami tuho. Sai jalomai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa hu parhas yang kami pelenon, patimbulhon harajanmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhai ma rohanami marhiti-hiti tondim, asalam hutanda hami godang ni sileon lemin tu hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajonmu, say saud malomo ni roham di Banotongaun songon dan di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasaur honma damena tutondim.
Yesus